لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله ما لنا رب سواه. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wabihi nasta'inu ala umuri dunya waddin. Nasta'inuhu wa nastaghfiruh. Wa na'udzu billahi min syururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Faman yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lahu wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu la nabiyya ba'dah. Amma ba'd. Puji syukur kehadirat Allah Subhanahu wa taala, kemudian salawat dan salam kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Alhamdulillah, pada petang hari ini kita kembali mengadakan majlis ilmu yang insyaAllah mudah-mudahan majlis ilmu kita ini ada manfaat dan kebaikan di dalamnya, sehingga kita dicucurkan rahmat dan berkah dari Allah Subhanahu wa ta'ala. Yang akan kita pelajari adalah tentang amal. Tentang amal kaitannya dengan darjat. Darjat maknanya kedudukan yang tinggi. Nah, kedudukan yang tinggi yang akan kita dapatkan ditentukan oleh amal yang kita kerjakan. Banyak amal kita buat, darjat kita tinggi. Sedikit amal, maka darjat kita tidak tinggi. Tidak ada amal, tak ada darjat. Jadi darjat itu ditentukan oleh amal. Maka tajuk pengajian kita adalah amal adalah yang menentukan darjat, atau darjat itu ditentukan oleh amal. Maka berusahalah beramal sebanyak mungkin, kerana dengan beramal insyaAllah darjat kita akan ditinggikan oleh Allah Subhanahu wa ta'ala di dunia ini, di mata manusia, dan juga nanti di akhirat kelak, yaitu dengan dimasukkan ke dalam syurga. Sebenarnya tajuk amal ini adalah salah satu dari 6 tajuk tentang amal yang sudah kita sampaikan dalam 4 pengajian sebelum ini. Yang pertama di Masjid Darul Ihsan tentang amal juga, tetapi hubung kaitnya dengan iman. Nah, iman itu penentu diterima amal. Iman penentu diterima amal. Selepas itu pengajian yang kedua di Masjid Al-Ghufran, amal hubung kaitnya dengan yakin. Yakin itu adalah penentu kualiti amal. Jadi semakin yakin dalam beramal, semakin tinggi kualiti amal kita. Pengajian yang ketiga, amal kita hubung kait dengan istiqamah. Istiqamah itu penentu hebatnya amal. Jadi amal yang hebat itu amal yang istiqamah. 20 tahun, 30 tahun buat amal itu tak pernah berubah. Itu hebat amalnya itu. Ada seorang jemaah kita, amalnya itu sederhana saja, tapi istiqamah, yaitu menjadi Bilal di masjid, dan dia memegang kunci masjid. Tapi 15 menit sebelum waktu sholat dia sudah berada di masjid. Di mana pun dia berada, 15 menit sebelum waktu sholat dia akan berada di masjid. Jadi dia yang buka pintu masjid, dia azan, dia iqamah, kemudian nanti sampai semua orang dah pulang, dia kunci masjid semula. Nah, itulah amal dia. Tapi hebat amal tu, tak pernah mengabaikan kewajibannya terhadap masjid. Oh, itu hebat sekali. Kecil saja amalnya, tapi istiqamah, hebat sekali.
Daripada mana kita tahu hebatnya amal itu? Daripada akhir hayatnya. Akhir hayatnya dia meninggal sebelum maghrib. Jadi sholatnya yang terakhir di masjid itu sholat asar. Nah, lepas sholat asar dia bagi kunci itu kepada orang lain. Dia bagi kunci, kemudian diberitahu tentang masjid bagaimana, apa semua dibagi tahu. Selepas itu dia meninggal dunia. Berarti dia bagi kunci itu berarti dia dah tahu bahwasanya dia nanti tidak akan bertugas lagi di waktu maghrib, karena dia nak meninggal sebelum maghrib. Nah, ini darjatnya tinggi nih, karena Allah telah bagi tahu kepadanya sesuatu yang tersembunyi. Yang tersembunyi adalah bila meninggal dunia. Dia macam tahu sudah bila dia meninggal dunia, karena dia bagi kunci itu. Hebatnya amalnya. Apa tandanya hebat? Karena dia boleh mengetahui masa kematiannya. Padahal dalam ayat Al-Quran disebutkan wa ma tadri nafsum bi ayyi ardin tamut. Tidak ada satu orang pun yang tahu di mana, bila ia meninggal dunia. Tapi dia boleh tahu sebab Allah bagi tahu kepadanya sebagai balasan yang istimewa, disebabkan amalnya yang hebat, yang istimewa, yaitu istiqamah menjadi muazzin, jadi tukang azan, jadi Bilal sepanjang hayat. Ada lagi satu kejadian, orang biasa juga tapi istiqamah, yaitu amalnya, kalau ada orang meninggal dunia, maka amalnya itu mengetam papan. Papan itu diketam, dilicinkan untuk liang lahat. Kita kan kalau kubur ada lubang besar dahulu, lepas itu ada lubang lagi kecil. Ini namanya liang lahat. Biasanya mayat dimasukkan ke liang lahat, lepas itu papan itu akan diletak di situ, kemudian barulah ditimbus dengan tanah. Jadi kerjanya hanyalah mengetam papan itu saja. Jadi setiap orang meninggal dunia di kampung itu, dialah yang mengetam papan untuk mayat, untuk liang lahat. Saya dijemput untuk menyampaikan satu pengajian. Saya pun menyampaikan pengajian. Kemudian pada waktu saya menyampaikan pengajian, semua sungguh-sungguh mendengarkan pengajian. Tiba-tiba yang kerjanya mengetam papan ini, dia datang ke meja tempat saya mengajar ini, kemudian dia minta izin, saya nak keluar. Semua orang gemuruh, macam dia tak suka dengan perbuatan sahabat ini, kerana minta izin sedang ketika saya mengajar, macam mengganggu lah. Saya kata, jangan, ini bagus, kerana dia minta izin, dia nak keluar daripada majlis, dia minta izin. Saya pun tak tahu apa hikmah di sebaliknya. Apa hikmah di sebaliknya? Hikmah di sebaliknya, rupanya dia sudah lebih tahu dahulu di kampung tu ada yang meninggal dunia. Jadi dia minta izin tu, dia nak pergi beli papan, nak ketam papan itu. Orang lain belum tahu lagi yang meninggal dunia, dia sudah tahu lebih dahulu. Setelah lepas dia pergi, kemudian diberitahu ada sahabat kita meninggal dunia. Barulah orang tahu, oh itulah sebabnya dia izin tadi lebih dahulu. Padahal tak ada yang bagi tahu kepada dia orang yang meninggal dunia itu. Dia lebih tahu lebih dahulu. Berarti ada yang membagi tahu padanya. Siapa yang bagi tahu? Allah Ta'ala. Ini orang yang dibagi oleh Allah Subhanahu Wa Ta'ala pengetahuan yang tersembunyi, yang tak diketahui oleh orang biasa, tapi dia mengetahuinya disebabkan amalnya. Amalnya adalah mengetam papan itu, diketam supaya bersih, dan dia tak mau ada orang lain yang buat kerja itu. Dia mau dia saja yang buat kerja itu. Jadi kalau ada yang meninggal dunia di kampung itu, diserahkan kepada dia. Ketam papan itu, kemudian dia paku, kemudian dia bawa ke kubur. Hanya itu amalnya. Dan itu tidak dia jadikan sebagai pekerjaan untuk mengambil upah, tidak. Tetapi itulah amal dia berkhidmat.
untuk masyarakat, maka Allah bagi kelebihan, yaitu berupa pengetahuan yang tersembunyi bagi manusia lain, tetapi ia mendapatkannya disebabkan istiqamah di dalam beramal. Nah, ini contoh nih, contoh. Pengajian yang keempat tadi istiqamah, sebelumnya yakin, sebelumnya lagi iman ya. Iman diterima amal, yakin kualiti amal, istiqamah hebatnya amal, kemudian sungguh-sungguh kesempurnaan amal. Nah, sekarang yang kelima ini adalah amal yang kita kerjakan itu adalah yang menentukan darjat. Jadi darjat itu ditentukan oleh amal. Nanti selepas ini ada lagi satu lagi pengajian, yaitu berserah diri selepas beramal. Selepas beramal, dah serahkan amal kita kepada Allah. Nah, berserah diri selepas beramal itu tanda atau penentu keberhasilan amal. Jadi amal kita berhasil kalau amal itu kita serahkan kepada Allah. Jadi tak ada lagi kita menyebut-nyebut amal kita, kerana kita sudah serahkan kepada Allah. Kalau masih menyebut-nyebut amal atau risau dengan amal yang sudah dikerjakan, ini macam mana jadinya? Itu masih belum berjaya lagi dalam beramal. Yang berjaya dalam beramal, selepas beramal dia berserah diri kepada Allah. Dia serahkan urusan amalnya itu kepada Allah. Ia adalah yang berusaha dalam beramal, kemudian yang menentukan hasilnya adalah Allah Subhanahu wa taala. Ini tajuk-tajuk berkaitan dengan beramal. Jadi ada 6 tajuk, dan ini adalah tajuk yang kelima ini, tentang beramal. Untuk mengaji yang berkaitan dengan darjat ditentukan oleh amal, ada 6 ayat. Kita ambil 6 ayat, yaitu ayat yang pertama surah Al-Ahqaf ayat yang ke-19. Ini ayat yang pertama kita, inilah dia ayat. Ada 5 lagi ayat, yaitu surah Al-An'am ayat 132. Surah Al-An'am ayat 132. Selepas itu surah Al-Mujadalah ayat yang ke-11. Al-Mujadalah ayat yang ke-11. Kemudian surah Al-Anfal, surah Al-Anfal ayat yang ke-4. Tetapi kita akan baca nanti daripada ayat yang kedua. Surah Al-Anfal, yas'alunaka 'anil anfal. Nanti kita akan sampaikan ayat yang ke-4 tentang darjat. Kemudian yang kelima surah Toha ayat yang ke-75. Surah Toha ayat yang ke-75. Kemudian yang terakhir yang ke-6 yaitu surah At-Taubah ayat yang ke-20. Surah At-Taubah ayat yang ke-20. Ini adalah 6 ayat yang akan menerangkan tentang darjat. Darjat itu kedudukan yang tinggi. Kedudukan yang tinggi itu ditentukan oleh amal. Biasanya ada orang yang merantau daripada kampung ya. Ketika ditanya, mengapa awak ini merantau? Maka dia jawab, saya nak mengangkat darjat keluarga saya. Berarti saya nak mengangkat kedudukan keluarga saya. Karena keluarga saya di kampung ini miskin, tak punya harta, tak punya kekayaan. Saya nak pergi merantau, nanti saya dapat rezeki banyak, maka dengan rezeki yang banyak saya bawa balik ke kampung ini, maka terangkatlah darjat keluarga saya. Betul ke darjat itu boleh diangkat dengan harta? Nah, pengajian kita ini menyebutkan bukan, darjat itu bukan diangkat dengan harta. Darjat itu boleh didapatkan dengan amal. Karena banyak orang yang hartanya banyak, berlimpah, tetapi darjat, kedudukan yang tinggi tak ada, jatuh hina di tengah manusia. Jadi darjat itu
adalah kedudukan yang tinggi yang didapatkan melalui amal yang kita kerjakan. Darjat atau darjah boleh juga. Oh, dia mendapatkan darjah kebesaran daripada raja, umpamanya daripada sultan. Darjah itu maknanya adalah kedudukan yang tinggi. Di sekolah pun juga kita sebut. Darjah berapa sekarang? Kepada anak-anak, oh, udah darjah 3, darjah 4. Berarti ada tingkatan. Dahulu tingkatan 1, sekarang sudah 2, sekarang sudah 3. Berarti tingkatan yang lebih tinggi. Nah, di dalam bahasa Arab, apabila disebut darjat atau darjah, itu tingkatannya ke atas. Darjat tingkatannya itu ke atas. Seperti surga, surga itu tingkatannya ke atas. Surga Firdaus itu yang paling tinggi. Darjat yang paling tinggi dalam surga, surga Firdaus. Kalau neraka itu ada juga tingkatan, tapi tingkatannya bukan ke atas, tingkatannya ke bawah. Nah, tingkatan yang paling bawah, itu yang paling hina, tingkatan yang paling bawah. Tetapi tingkatan yang ke bawah itu di dalam Al-Quran bukan disebut darjat, tapi disebut darkat. Innal munafikin, sesungguhnya orang-orang munafik, fid darkil asfali minan nar, yaitu di tingkatan yang paling bawah daripada api neraka. Jadi surga ada darjat, tingkatannya ke atas. Neraka juga ada darjat, tapi tingkatannya ke bawah. Darjat atau darjah, darjah kebesaran, kedudukan yang tinggi. Baik, kita mulakan ayat yang pertama. Ayat yang ke-19, Allah berfirman, walikullin darajat, dan masing-masing ini siapa ini? Siapa saja manusia. Masing-masing manusia, siapapun, laki-laki ke, perempuan ke, siapapun, masing-masing darajat, memiliki darjat, memiliki kedudukan, mimma amilu, berdasarkan kepada apa-apa yang mereka amalkan, yang mereka kerjakan. Jadi banyak amal, tinggi derajat, tinggi darjat. Sedikit amal, rendah darjat. Tidak beramal, jadi darjat ditentukan oleh amal. Ayat ini jelas sekali. Walikullin, dan masing-masing, darajat. Nah, darajat ini bentuk jamak. Kalau kita belajar bahasa Arab, bentuk jamak, bentuk banyak, bukan darajah. Bukan, kalau darajah satu darjat. Tapi kalau darajat, itu banyak darjat. Jadi masing-masing punya darjat. Ini darjatnya di sini, ini darjatnya di sini, ini darjatnya di sini. Berarti banyak darjat. Berapa jumlah kita yang hadir ini? 40. Berarti kita ini bukan satu darjat ini. Macam-macam darjat. Ada yang darjatnya tinggi, ada yang darjatnya menengah saja, ada yang rendah. Bergantung kepada amal. Nah, amal itu pula kualitinya bergantung kepada iman, bergantung kepada yakin, bergantung kepada istiqamah, bergantung kepada sungguh-sungguh. Nah, ini pelajaran yang 4 sebelumnya. Ada yang datang ini imannya hebat, berarti amalnya tinggi nilainya, maka darjatnya pun tinggi. Ada yang imannya biasa-biasa, maka amalnya pun biasa-biasa, maka darjatnya pun biasa-biasa. Yakin dalam hati begitu juga. Ada yang yakinnya hebat, teguh dalam keyakinan. Ada yang keyakinannya biasa. Yang teguh keyakinan dalam beramal, maka darjatnya tinggi. Siapa yang hebat keyakinannya dalam beramal? Pamannya Nabi Ibrahim alaihi salam. Kita ada sebutkan tentang Nabi Ibrahim. Apa zikir Nabi Ibrahim? Yang zikir itu kita amalkan juga, sama. Hasbunallah wa ni'mal wakil. Ada kita amalkan zikir ini? Ada. Tapi Nabi Ibrahim ketika berzikir mengamalkan ini dengan yakin, keyakinan. Ini disebutkan dalam hadis riwayat Imam Al-Bukhari. Qalaha Ibrahim hina ulqiya ilan nar. Perkataan ini dibaca, disebut oleh Nabi Ibrahim ketika dicampakkan ke dalam api.
Hasbunallah wa ni'mal wakil, ni'mal maula wa ni'mal nasir, la haula wa la quwata illa bika ya arhamar rahimin. Masuk dalam api yang biasanya membakar menjadi sejuk dan tidak membakar, dan memberikan keselamatan kepada Nabi Ibrahim. Maka Nabi Ibrahim dengan yakin, amalnya pun tinggi, api yang semestinya membakar tidak membakar, maka Nabi Ibrahim memiliki darjat yang tinggi. Maka disebutkan di dalam surah Al-An'am ayat yang ke-83 tentang Nabi Ibrahim ini. Wa tilka hujjatuna, dan itu dia hujjah. Hujjah maknanya alasan yang kami berikan kepada atainaha Ibrahim, yang kami berikan kepada Nabi Ibrahim, yaitu mukjizat. Di antara tanda kekuasaan Allah yang diberikan kepada Nabi Ibrahim adalah masuk dalam api tak membakarnya. Allah berikan tanda kekuasaan Allah kepada Nabi Ibrahim alaihi salam untuk diperlihatkan kepada kaumnya. Dan banyak sekali mukjizat yang diberikan kepada Nabi Ibrahim. Bukan hanya masuk dalam api tidak membakar, tetapi ketika berucap atau berkata-kata, ucapannya itu kuat, hujahnya itu kuat, sehingga kaumnya tak boleh membantah. Ala qaumihi, ke atas kaumnya. Kemudian narfa'u darajatim man nasha, dan kami angkat sesiapa yang kami kehendaki beberapa derajat. Kerana ayat ini tentang Nabi Ibrahim, berarti Nabi Ibrahim itu adalah di antara yang diangkat darjatnya oleh Allah Subhanahu wa taala. Macam mana darjat kita? Sudah tinggi? Ada seorang ulama di Nusantara ini, sampai hari ini belum ada yang boleh menandingi darjat beliau, yaitu Buya Hamka, yang menulis tafsir Al-Azhar. Apa sebab Buya Hamka ini memiliki darjat yang tinggi? Sebab amalnya. Di penjara, tapi dalam penjara bukannya berehat, dalam penjara menulis tafsir 2 tahun lebih menulis saja, selesai tafsir 30 juz. Ini amal. Ini sudah bertahun-tahun dalam penjara, tak ada buat amal apa. Ini Buya Hamka buat amal. Kemudian kena selesai tafsirnya, rupanya sampai ke tangan Al-Azhar, University di Kahira. Kemudian Buya Hamka diberi gelar kehormatan, yaitu PhD, doktor kehormatan. Yang pertama kali dibagi doktor kehormatan adalah Buya Hamka. Jadi yang pertama, jadi ijazah PhD-nya itu nombor 1 yang dapat gelar doktor kehormatan. Sebelumnya Al-Azhar belum pernah bagi doktor kehormatan pada siapapun. Jadi yang pertama kali dibagi itu adalah Buya Hamka. Sampai hari ini belum ada yang setanding lah dengan Buya Hamka, kerana darjatnya tinggi. Didapatkan dengan amal. Ditekan oleh Menteri Agama Indonesia, kerana Buya Hamka mengeluarkan fatwa daripada Buya Hamka tidak boleh mengucapkan Christmas, ucapan selamat Natal, Merry Christmas, kepada orang yang beragama Kristian. Tak boleh, hukumnya haram. Menteri Agama memaksa Buya Hamka supaya menarik semula fatwanya ini. Buya Hamka sebagai pengetua Majlis Ulama Indonesia tingkat kebangsaan, Buya Hamka dipaksa untuk menarik fatwanya. Kata Buya Hamka, oh tidak, saya berfatwa dengan ilmu, maka tak boleh saya tarik. Siapapun memaksa, saya tak peduli. Maka kata Menteri Agama, kalau macam tu, letakkan jawatan sebagai pengerusi Majlis Ulama Indonesia. Maka Buya Hamka pun mengatakan, saya letak jawatan. Dia letak jawatan. Di penjara dulu masa Soekarno memenjarakan Buya Hamka. Presiden
Presiden Indonesia itu memenjarakan Buya Hamka kerana Buya Hamka dituduh telah melakukan gerakan subversif, yaitu melawan presiden. Padahal tak ada Buya Hamka melakukannya. Itu hanya tuduhan saja, karena pada masa itu yang berkuasa adalah komunis di Indonesia. Ini sejarah-sejarah. Mengapa Buya Hamka jadi tinggi darjatnya seperti itu? Sebabnya adalah amal. Nak darjat tinggi juga beramal. Apabila amal kita lebih dari Buya Hamka, lebih tinggilah dari Buya Hamka. Tapi janganlah berangan-angan nak darjat tinggi, tapi amal biasa-biasa saja. Tak jadi. Amal mesti lebih lagi. Surah Al-Ahqaf ayat yang ke-19, waliwafiyahum a'malahum. Ada kata amal. Selepas kata amal disebut di pangkal ayat, maka dalam sambungannya, dalam lanjutan ayat pun juga disebut, dan masing-masing akan mendapatkan darjat daripada apa-apa yang mereka amalkan, dan Allah akan menyempurnakan bagi mereka amal mereka. Oh, jadi rupanya sesiapa yang beramal, Allah akan bagi balasan amalnya itu. Kemudian Allah perkenankan pula untuk beramal berikutnya lagi, beramal lagi, beramal lagi, beramal lagi, sehingga sempurnalah amalnya. Wahum la yuzlamun, dan mereka tidak akan dianiaya sedikit pun. Buat amal 10, dibalas 10 dengan sempurna. Buat amal 8, dibalas 8. Buat amal 1, balas 1. Tak buat amal, apa yang akan dibalas? Oh, jadi hidup ini untuk beramal. Oh, rupanya darjat itu didapatkan dengan amal. Ada beramal adalah darjat. Tidak ada beramal, tidak ada darjat. Jadi jangan tertipu, jangan terpedaya. Kononnya ada yang darjatnya tinggi kerana harta. Oh, bukan. Ada darjat kerana kuasa. Oh, bukan. Darjat itu kerana amal. Ada amal dibuat, darjat tinggi. Ada orang yang tertipu, dia dapat darjat yang tinggi bukan kerana dia. Dia dapat darjat yang tinggi kerana ayahnya atau atuknya dahulu atau keturunannya. Dia sendiri tak beramal. Umpamanya ayahnya dahulu tok guru. Tok guru ayahnya beramal, darjatnya tinggi. Kemudian, kamu siapa? Oh, saya ini anak tok guru dahulu. Darjat dia itu bukan kerana ayahnya. Darjat dia itu kerana amalnya. Dia ada beramal atau tidak? Maka jangan dia tertipu, yaitu kononnya darjatnya juga tinggi oleh kerana ayahnya punya darjat yang tinggi. Tidak. Kerana darjat yang tinggi bukan kerana keturunan. Darjat yang tinggi adalah kerana amal yang dilakukan. Apa sebab sahabat Nabi itu darjatnya tinggi? Padahal keturunan bukan keturunan bangsawan. Ada di antara sahabat Nabi itu hamba sahaya, Bilal. Bilal itu hamba sahaya. Kulit Bilal itu hitam kerana daripada Afrika, menjadi hamba sahaya. Kemudian dimerdekakan, kemudian menjadi sahabat Nabi, beriman, kemudian beramal. Dengan amalnya itu darjatnya pun tinggi. Daripada mana kita tahu darjat Bilal itu tinggi? Kerana ada hadis Nabi. Nabi mendengar bunyi terompah Bilal di dalam syurga. Oh, tinggi sekali darjatnya. Bunyi terompahnya ada dalam surga, berarti masuk surga nanti. Ada isyarat masuk surga. Kita ini ada tidak petunjuk bahwa kita ini penghuni surga? Amal kita. Ada saya pernah dengar, kerana amalnya, maka penghujung usianya istimewa. Dia meninggal dunia di bulan Ramadan. Dia meninggal dunia di malam Jumat di bulan Ramadan. Meninggal dunia di malam Jumat di bulan Ramadan di masjid. Meninggal dunia di bulan Ramadan malam Jumat di masjid ketika solat. Wah, ini istimewa. Ini darjatnya tinggi.
Apa sebab? Sebab rupanya ada beberapa anaknya yang hafaz Al-Quran 30 juz. Ini kan amalnya telah mengangkat darjatnya. Memang Allah tak bagi tahu, tapi dari penutup usianya itu kita dah tahu, ini darjatnya tinggi sekali. Jadi tingginya darjat adalah dengan amal. Baik, sekarang kita lihat lagi ayat berikutnya. Ayat berikutnya surah Al-An'am ayat 132. Nah, bila kita lihat surah Al-An'am ayat 132, pangkalnya sama dengan surah Al-Ahqaf ayat 19. Pangkalnya sama, yaitu pangkalnya walikullin darajatum mimma amilu. Sama. Yang beza adalah lanjutannya beza. Kalau ini lanjutannya waliwafiyahum a'malahum wahum la yuzlamun. Tetapi yang di dalam surah Al-An'am itu lanjutannya adalah wama rabbuka, dan tidaklah Tuhanmu bighafilin, lalai amma ya'malun, apa-apa yang mereka amalkan. Amal juga Allah tak lalai daripada apa yang kita amalkan. Apapun amal kita, Allah akan tulis, Allah akan catat. Tidak akan dilalaikan, diabaikan, disia-siakan, ditinggalkan. Tidak, semua amal kita itu ditulis oleh Allah. Allah tidak lalai daripada apa-apa yang kita amalkan. Datang ke majlis ilmu, Allah tulis. Datang lebih awal ke majlis ilmu, Allah tulis. Yang lambat, Allah tulis juga. Lambat. Datang majlis ilmu awal, duduk paling hadapan, Allah tulis. Allah tak akan sia-siakan amal, sekecil apapun amal. Dalam menuntut ilmu, sungguh-sungguh menuntut ilmu, menulis setiap apa yang disampaikan oleh guru, Allah tulis. Ini orang yang beramal, yang amalnya itu tidak akan disia-siakan oleh Allah, kerana Allah Ta'ala wa ma rabbuka, tidaklah Tuhanmu bighafilin, lalai amma ya'malun, daripada apa-apa yang mereka amalkan. Jadi kita beramal bukan kerana ingin dilihat oleh manusia. Manusia mau melihat kah? Tidak kah? Manusia memuji kah? Tidak kah? Itu bukan urusan kita. Kita beramal kerana ingin dilihat oleh Allah. Mengapa? Sebab kita ingin dilihat oleh Allah. Sebab apabila Allah melihat amal kita, itulah yang akan mengangkat darjat kita. Rupanya Allah melihat amal kita. Ini disebutkan dalam surah At-Taubah ayat 105. Ini tak masuk ke dalam ayat yang 6 ini. Ini hanya tambahan saja. Ini namanya ayat tambahan. Yang 6 itu ayat pokok namanya. Yang 6 yang kita sampaikan tadi itu ayat pokok. Ayat yang pokok ini boleh ditambah-tambah dengan ayat-ayat yang boleh menguatkan 6 ayat ini. Surah At-Taubah ayat 105. Allah Subhanahu wa ta'ala berfirman, wa qul i'malu, dan beramallah kamu. Katakanlah wahai Muhammad, katakan kepada manusia supaya manusia itu beramal. Wa qul i'malu, dan beramallah kamu, fasayarallahu amalakum, niscaya Allah akan melihat amalmu. Fasayarallah, maka niscaya Allah akan melihat amalakum, melihat amalmu. Jadi mengapa kita beramal? Kerana kita ingin amal kita itu dilihat oleh Allah. Siapa lagi yang melihat amal kita? Wa rasuluhu, dan rasulnya. Siapa lagi yang melihat amal kita? Orang-orang beriman. Wal mu'minun. Jadi Allah melihat amal kita, Rasul melihat amal kita, orang-orang beriman pun juga akan melihat amal kita. Ini ayat ini perintah untuk beramal. Jadi beramal itu perintah Allah. Jangan sampai ada masa yang terbuang begitu saja. Jangan sampai. Setiap masa ada amal lah yang kita kerjakan. Wa qul i'malu fasayarallahu amalakum wa rasuluhu wal mu'minun. Dan orang-orang beriman pun juga
akan melihat amal kita. Nanti kita ini akan dikembalikan oleh Allah, wasaturaduna ila alimil ghaibi wasyahadah fayunabbi'ukum bima kuntum ta'malun. Dan Allah nanti akan mengembalikan kita ke alam gaib, ke alam akhirat, yaitu ke hari pembalasan. Dan nanti kamu akan diberitahu, yaitu berupa balasan dari apa-apa yang kamu kerjakan, yang kamu amalkan. Jadi kita akan mendapatkan darjat berdasarkan amal yang kita kerjakan. Walikullin darajatum mimma amilu wa ma rabbuka bighafilin amma ya'malun. Dan tidaklah Tuhanmu lalai dari apa-apa yang kamu amalkan. Sudah berapa ayat? Dah 2 ayat. Ayat yang ketiga lagi. Ayat yang ketiga yaitu surah Al-Mujadalah, ayat yang ke-11. Surah Al-Mujadalah ayat yang ke-11. Ayat ini menerangkan tentang orang-orang yang diangkat beberapa darjat oleh Allah. Siapa orang yang diangkat beberapa darjat? Orang yang beriman dan orang yang berilmu, yang mengamalkan ilmunya. Yang mengamalkan ilmu diangkat beberapa derajat. Tapi orang yang beriman, berilmu tapi tak mengamalkan ilmu, itu jatuh kedudukannya, rendah, hina di hadapan Allah. Allah berfirman, ya ayyuhalladzina amanu, wahai orang-orang beriman, idza qila lakum tafassahu fil majalis, bila dikatakan kepada kamu lapang-lapangkanlah majlis. Umpamanya orang ramai, majlis ilmu sempit, ada orang yang datang kemudian, maka bagi tempat kepada orang yang datang kemudian. Lapangkanlah, berlapang-lapanglah. Kemudian Allah akan berikan balasan, yaitu fafsahu yafsahillahu lakum. Bagi lapang, maka nanti Allah akan melapangkan pula hidupmu. Hidup yang dilapang. Memang tempat kita menjadi sempit, tempat kita sempit, tapi hidup kita lapang. Hidup yang lapang ini, hati dalam dada lapang. Meskipun tempat yang kita huni itu sempit, bukan hati saja yang lapang, rezeki jadi lapang. Tadi rezekinya sebanyak itulah biasanya, tapi sekarang ni Allah lapangkan lagi rezeki. Subhanallah, rezekinya bukan hanya di negerinya saja, tetapi juga sampai ke negeri yang lain. Dia juga mendapat rezeki dari negeri yang lain. Kemudian rezekinya bukan hanya berupa harta benda, rezekinya berupa amal-amalnya diterima, balasan-balasan diberi oleh Allah dengan berlipat kali ganda. Ini adalah kelapangan rezeki dari sisi Allah Subhanahu wa taala. Kemudian berikutnya, wa idza qila lakum, dan apabila dikatakan wa idza qilan suzu fansuzu, apabila dikatakan supaya berdiri kemudian pergi, maka berdiri dan pergilah. Apabila diperintahkan demikian, siapa yang memerintahkan? Apabila pada masa Rasul dahulu, Rasulullah yang memerintahkan. Kalau Rasulullah sudah memerintahkan berdiri, pergi, maka pergi, ikuti perintah Rasul. Maka niscaya dengan mengamalkan petunjuk Allah itu, maka akan diangkat derajat. Maka lanjutan ayat adalah yarfa'illahu alladhina amanu minkum, Allah mengangkat orang-orang yang beriman di antara kamu, walladzina utul ilma, dan orang-orang yang diberi ilmu, darajat, beberapa derajat. Jadi darjat itu diangkat oleh Allah Subhanahu wa taala apabila seseorang itu mengamalkan ilmunya dengan iman yang ada padanya. Dia beriman, dia berilmu, dia amalkan ilmu itu. Kalau dalam ayat ini, ilmu apa yang diamalkan? Ilmu melapangkan majlis, ilmu mau mengikuti arahan. Umpamanya pada masa dahulu arahan Rasul, kalau sekarang ni arahan pengerusi masjid umpamanya, jangan duduk kat sini, ini untuk tetamu kita, berdiri, sana di belakang sana duduk. Mau dia mengikuti arahan, ini orang yang berilmu,
mengamalkan ilmunya, dia dapatkan dari surah Al-Mujadalah ayat yang ke-11, maka Allah akan angkat darjatnya. Jadi darjat itu diangkat dengan mengamalkan ilmu. Jadi untuk mengangkat darjat perlu ilmu. Perlu ilmu. Mana lebih baik? Rumah kita dekat masjid atau rumah kita jauh dari masjid? Hah? Mana yang lebih baik? Jauh. Daripada mana tahu rumah jauh dari masjid adalah lebih baik? Karena biasanya kita ini membanggakan diri, rumah saya dekat dengan masjid, samping rumah saya masjid. Daripada mana tahu bahwasanya rumah jauh dari masjid adalah lebih baik? Kerana orang yang pergi keluar daripada rumahnya menuju masjid, setiap langkah kakinya itu ditambah pahala 1, dikurang dosa 1 setiap langkah. Ditambah pahala 1, dikurang dosa 1, diangkat darjat 1. Maka kalau rumahnya dekat saja daripada masjid, sedikit langkahnya. Kalau rumahnya jauh dari masjid, banyak langkahnya. Maka beruntung yang rumahnya jauh dari masjid, kalau sampai ke masjid. Ya, kalau tak sampai, ya tak ada gunanya. Karena darjat itu berdasarkan amal. Mana amalnya? Amalnya ke masjid, datang ke masjid. Nah, itu amal. Tak ke masjid, tak ada amal, tak akan diangkat darjat. Maka beruntung ada yang dari Shah Alam, alhamdulillah sampai. Tuan Haji ini dari Taman Melawati. Taman Melawati jauh. Tadi pagi ke Kota Damansara, jauh menuntut ilmu. Nah, coba hitung berapa langkah dari Taman Melawati ke sini. Oh, kalau naik kereta hitungannya dengan langkah juga. Dengan langkah. Tapi yang melangkah dengan kakinya akan dapat lebih banyak. Karena amal itu berdasarkan berat. Semakin berat amal kita, semakin banyak balasan. Tapi hitungannya dengan langkah juga. 1 juta langkah, subhanallah, 1 juta pahala bertambah, 1 juta dosa berkurang, 1 juta darjat dinaikkan. Itu hadis Nabi. Jadi darjat itu didapatkan dengan amal yang kita kerjakan. Subhanallah. Kalau kita pergi ke tanah suci berapa langkah ya? Subhanallah, banyak sekali. Ada yang sedih kerana penginapannya jauh daripada Masjidil Haram. Ini orang yang tak berilmu ini. Orang yang berilmu dia senang, suka. Penginapannya jauh daripada Masjidil Haram. Maka dia punya ilmu, ada motivasi pada diri. Semakin jauh penginapan saya, maka semakin banyak pahala saya dapat, semakin banyak dosa saya dikurangi, semakin tinggi darjat saya dinaikkan oleh Allah Ta'ala. Ya? Tak buat? Oh, dah tak kuat. Tak kuat lain lagi ceritanya. La yukallifullahu nafsan illa wus'aha. Allah tak bebankan melainkan setakat mana yang mampu. Maka itu dah cerita lain lagi. Setakat mana yang mampu, sebanyak itulah. Dan nanti Allah akan bagi balasan. Sudah berapa ayat? Sudah 3 ayat. Kita masuk ayat yang keempat lagi. Ayat yang keempat, Surah Al-Anfal, ayat yang keempat. Tapi kita baca daripada ayat yang kedua. Yang kedua, karena kata darjat itu pada ayat yang keempat, tapi kita baca daripada ayat yang kedua. Innamal mu'minun, sesungguhnya orang-orang beriman, alladzina idza dzukirallah, ketika nama Allah disebut, wajilat qulubuhum, bergetar hati mereka. Wa idza tuliyat alaihim ayatuhu, apabila dibacakan ayat-ayat Allah kepadanya, zadathum imanan, bertambah iman mereka, wa ala rabbihim yatawakkalun, kepada Allah, kepada Rabb mereka, mereka itu bertawakal, berserah diri. Ayat ini menerangkan tentang siapa? Tentang orang-orang beriman, orang-orang yang betul-betul beriman. Buktinya ketika nama Allah disebut, gemetar hati.
Ketika dibaca nama Allah, dibaca ayat-ayat Allah, bertambah iman. Kemudian berikutnya lagi, siapa mereka itu? Mereka itulah yang beramal. Nah, itu ayat yang ketiga. Apa amal mereka? Amal mereka alladzina yuqimunas shalah. Mereka mendirikan salat. Nah, itu amal mereka. Tadi orang-orang yang betul-betul beriman. Nah, orang yang betul-betul beriman itu, yang hatinya gemetar, yang imannya terus bertambah, kemudian dia beramal. Amalnya mendirikan salat. Wa mimma razaqnahum yunfikun, dan dari apa-apa yang kami rezekikan kepadanya mereka menafkahkannya. Maka bagaimana kedudukan mereka itu? Darjatnya bagaimana? Ini ayat yang keempat, yaitu ulaika humul mu'minuna haqqa. Mereka itu adalah orang-orang yang beriman sebenarnya. Mereka lah yang sebenar-benar orang-orang beriman. Apa lanjutan ayat? Lahum, bagi mereka, darajatun inda rabbihim. Bagi mereka itu derajat-derajat yang tinggi di sisi Tuhan mereka. Kalau sudah tinggi di sisi Allah, akan tinggilah di sisi manusia. Tapi kalau tinggi di sisi manusia, belum tentu lagi tinggi di sisi Allah Subhanahu wa ta'ala. Nah, ini disebutkan inda rabbihim, di sisi Tuhan mereka. Mereka itu memiliki derajat yang sangat tinggi sekali. Wa maghfiratu wa rizqun karim, dan mereka akan mendapatkan ampunan, dan mereka akan mendapatkan rezeki yang mulia. Jadi dengan apa mendapatkan derajat yang tinggi? Dengan amal. Dengan harta? Dengan harta? Ya, boleh jadi kalau hartanya diinfakkan, berarti dia beramal lah. Yaitu amalnya menginfakkan harta. Tapi punya harta tapi tidak menginfakkannya, berarti tidak beramal. Maka tidak akan dapat darjat yang tinggi. Dengan jawatan boleh mendapatkan darjat yang tinggi? Boleh. Dengan syarat? Ya, jadi pengerusi hal ehwal wanita umpamanya di masjid takwa ini, ada jawatan, tapi buat kerja, ada amal yang dibuat dengan jawatan tersebut, tinggilah darjat. Tapi selama masa ada masa kepengurusan juga, berapa lama? 5 tahun, tapi tak ada amal dibuat, tak dapatlah darjat yang tinggi. Jawatan ada, tapi tak ada beramal dengan jawatan tersebut, maka sia-sia. Peluang ada untuk mendapat darjat yang tinggi, tapi disia-siakan begitu saja. Dengan ilmu, bolehkah kita mendapat darjat yang tinggi? Boleh, tapi dengan syarat ilmu itu diamalkan, diajarkan. Sudah dapat PhD, tapi duduk sendiri saja kat rumah, tak mengamalkannya, maka tak dapatlah darjat yang tinggi. Karena darjat yang tinggi dengan amal, tak cukup dengan ilmu. Maka ayat yang tadi sampaikan adalah orang yang mengamalkan ilmunya yang akan mendapat darjat yang tinggi. Sudah berapa ayat? Sudah 4. Sudah 4. Sekarang masuk ayat yang kelima lagi. Ayat yang kelima, surah Taha, ayat yang ke-75. Nah, ini penghujung usia ini. Penghujung usia, yaitu tentang mati. Orang yang ketika matinya itu dalam keadaan beriman dan telah beramal saleh, telah beramal, maka darjatnya tinggi, maka baginya darjat yang tinggi. Allah berfirman, wa may ya'tihi mu'minan, sesiapa yang datang bertemu dengan Allah. Nah, datang bertemu dengan Allah ini maknanya ketika dia mati. Karena kita mati itu disebut bertemu dengan Allah. Sesiapa yang datang bertemu dengan Allah dalam keadaan beriman, kemudian yang berkaitan dengan tajuk kita, qad amila salihat, sudah beramal saleh. Berapa tahun umur yang telah dihabiskan? 60 tahun. Nah, di masa 60 tahun itu dia beramal saleh, kemudian dia bertemu dengan Allah dalam keadaan beriman, maka faulaika, maka mereka itu lahum, bagi mereka lahumud darajat,
darajatul ula. Maka bagi mereka itu darjat yang tinggi. Sebenarnya darjat itu sudah tinggi. Kata darjat itu sudah tinggi maknanya. Tapi Allah tambah lagi al-ula. Ula itu dari kata ali. Ali itu maknanya tinggi. Ad-darajatul ula, darjat yang tinggi, darjat yang betul-betul tinggi. Jadi tingginya darjat kita adalah berdasarkan amal. Hari ini sudah berapa amal yang kita kerjakan? Dari pagi tadi ada ikut kuliah subuh? Ada, alhamdulillah. Salat duha? Ada, alhamdulillah. Lepas itu baca Quran? Tak jawab lagi. Ada baca Quran menjelang zuhur? Ada. Atau melihat drama bersiri pula? Itu bukan amal. Pergi kenduri, pergi kenduri menghubungkan silaturahim, amal juga. Kemudian menjawab jemputan, hukumnya wajib, amal juga. Amal, setiap hari beramal, daripada bangun sampai tidur lagi beramal. Ad-darajatul ula, darjat yang tinggi. Maka pastikan setiap apa yang kita buat ini amal ke tidak? Kalau dia hanya main-mainan, senda gurau, itu bukan amal. Maka Allah menyebutkan banyak orang yang tertipu dengan kehidupan dunia. Karena kehidupan dunia itu permainan dan senda gurau. Main-main, senda gurau, habis macam itu, dia bukan amal. Baca Al-Quran, amal. Tapi kalau baca riwayat hidup selebriti, gaya hidupnya pelakon, pemain sinetron bercakap tentang kehidupan mereka, ini amal ini? Ini bukan amal. Berapa banyak masa kita untuk baca Quran dengan yang sia-sia ini? Maka darjat kita ditentukan oleh kita sendiri, yaitu sebanyak mana amal yang kita kerjakan. Maka selalu kata amal itu ditambah lagi selepasnya, yaitu amal saleh. Maka dalam ayat ini ditambah kata soleh, qad amilas solihat, supaya tidak difahami bahwasanya yang lain yang tidak diajarkan oleh Allah itu adalah disebut amal juga. Oh bukan, yang disyariatkan saja yang disebut amal, yang tidak disyariatkan tidak disebut amal. Oh kan dia bekerja juga Ustaz? Ya bekerja juga, tapi tidak seperti yang disyariatkan, maka tidak disebut amal soleh. Maka amal itu sia-sia saja, tidak ada nilainya dan tidak akan mengangkat darjatnya. Sesiapa yang datang bertemu dengan Allah dalam keadaan beriman dan telah beramal saleh, maka bagi mereka itu darjat yang tinggi. Surah Toha ayat yang ke-75. Ayat yang keberapa itu? Ayat yang ke-5. Kemudian ayat penutup kita, ayat yang ke-6. Ayat yang ke-6 yaitu surah At-Taubah ayat yang ke-20. Selepas kita sampai ke 6 ayat ini, barulah 6 ayat ini mau kita bawa dalam kehidupan sehari-hari. Jadi nanti pengajian berikutnya itu kita nak coba membawa ayat ini dari ilmu yang sudah kita dapatkan di majlis ini, kita coba nak pakaikan dalam hidup kita ini. Kemudian nanti kita boleh menilai diri kita, kita ini sudah mendapat darjat yang tinggi atau belum ini? Atau kita terpedaya. Orang sudah mengatakan kita ini punya darjat yang tinggi, tapi sebenarnya belum lagi. Orang saja menyangka darjat kita ini tinggi. Setiap tahun pergi umroh, orang kata, tapi kita sendiri pun tahu bahwasanya kita pergi umroh hanya, kita sendiri tahu kita pergi umroh hanya apa? Hanya nak beli korma saja kat sana. Contoh lah, hanya nak shopping saja sana, hanya nak habiskan masa macam tu saja. Tapi pergi umroh memang untuk beramal. Berarti memang
darjatnya tinggi. Kerana beramal di tanah suci, di Masjidil Haram, itu amal itu akan digandakan sampai 100.000 kali ganda. Maka darjatnya jadi tinggi. Ada orang yang pergi umroh itu tidak untuk beramal, rupanya ada juga. Ada. Siapa contohnya? Saya tak tahu. Di Indonesia itu ada orang, dia sudah punya case-nya itu buruk sekali di tengah masyarakat, melakukan kejahatan. Nah, untuk memperbaiki namanya, dia pergi umroh, supaya nanti akan diberitakan, oh dia dah baik. Tapi selepas pergi umroh, kelakuannya sama saja, tak ada yang berubah. Oh, berarti pergi umrohnya bukan untuk bertaubat, merubah diri, untuk menembus kesalahan, keburukan, tapi hanya untuk mendapatkan liputan saja. Oh, ini orang seperti ini, orang yang tidak ikhlas kerana Allah menunaikan ibadah umroh. Kita tahu yang ikhlas itu pasti akan berubah. Pergi umrah, balik semula, itu keadaannya berubah. Pergi haji, balik daripada haji, itu keadaannya berubah. Itu betul lah, hajinya itu mengangkat darjatnya. Tapi tak payahlah sebut nama orang itu siapa. Ini hanya pelajaran saja. Dan kita tak mau pakaikan ilmu itu kepada orang, kita pakai pada diri kita sendiri. Agak-agak kita ini sudah dapat darjat yang tinggi atau tidak? Maka untuk dapatkan darjat yang tinggi, amal kita itu diterima tidak oleh Allah, berdasarkan keimanan tidak? Itu pelajaran pertama. Kemudian amal kita itu kualitinya tinggi atau tidak? Ada yakin tidak ketika beramal? Kemudian amal kita itu sentiasa kita buat sepanjang masa atau tidak? Istiqamah. Kemudian amal kita itu kita buat dengan sungguh-sungguh atau tidak? Nah, ini kita boleh menilai amal kita itu. Oh, alhamdulillah lah, semua yang disebut ustaz itu sudah saya penuhi itu dalam beramal. Maka tetaplah merendahkan diri di hadapan Allah. Namun ada kegembiraan di hati. Mudah-mudahan amal yang kita kerjakan itu adalah yang akan mengangkat darjat kita, meninggikan darjat kita. Biasanya kita sendiri boleh merasakan amal kita itu diterima, kita boleh merasakan kedudukan kita ditinggikan oleh Allah, itu biasanya juga boleh kita rasakan. Tapi tetap juga merendahkan diri, jangan sekali-kali menyombongkan diri. Meskipun sudah banyak beramal, tetap aja merendahkan diri. Ayat yang ke-6 ini surah At-Taubah, ayat yang ke-20. Surah At-Taubah, ayat yang ke-20. Allah berfirman, alladzina amanu, orang-orang yang beriman, wahajaru, dan orang-orang yang berhijrah. Yang beriman dulu disebut, karena iman syarat diterimanya amal. Wahajaru, dan orang-orang yang berhijrah. Ini amalnya berat ini, yaitu meninggalkan ahli keluarga, meninggalkan harta benda, berhijrah. Kemudian ada lagi yang lebih berat dalam beramal, wajahadu, mereka itu berjihad fi sabilillah, di jalan Allah. Berjihadnya itu bi amwalihim, dengan harta benda mereka, wa anfusihim, dengan mempertaruhkan nyawa mereka, dengan diri mereka. Kemudian Allah sebutkan apa yang Allah sediakan untuk mereka, untuk orang yang beramal itu, orang yang beriman, berhijrah, yang berjihad dengan harta benda mereka dan diri mereka di jalan Allah. A'zamu darajatan, darajat. A'zam, sangat agung sekali, sangat besar sekali, sangat tinggi sekali darjat mereka indallah, di sisi Allah. Subhanallah. Jadi darjat kita ditentukan oleh amal kita. Semakin berat amal, semakin tinggilah darjat. Ini ada urutan di sini. Yang pertama disebut beriman. Semua orang yang beriman itu mengaku beriman. Kemudian berikutnya
Berhijrah, tak semua orang beriman boleh berhijrah. Kemudian berhijrah, berjihad, tak semua orang boleh berjihad. Ini jumlahnya lebih sedikit lagi. Dapat tiga-tiga ini, beriman, berhijrah, berjihad dengan harta benda dan diri mereka, maka kedudukan mereka tinggi sekali darjatnya di sisi Allah. Ulaika wa ulaika humul faizun. Mereka itulah orang-orang yang beruntung. Jadi keberuntungan itu didapatkan dengan darjat yang tinggi. Darjat yang tinggi itu didapatkan dengan amal yang banyak. Oh, jadi urutannya amal, darjat, beruntung. Tidak beramal, tak ada kedudukan, tak ada keberuntungan didapatkan. Tidak beramal, rugi. Wal asri innal insana lafi khusr. Demi masa, sesungguhnya manusia sungguh dalam kerugian. Bila baru tak rugi? Apabila illal ladzina amanu, kecuali orang-orang yang beriman, wa amilus salihat, beramal saleh. Kemudian nasihat-menasihati supaya ketika beramal saleh itu tetap di dalam kebenaran, supaya kemudian di dalam beramal itu nasihat-menasihati supaya tetap di dalam kesabaran. Wa tawasau bil haqq wa tawasau bis sabr. Jadi ada 6 ayat untuk tajuk kita ini. Darjat didapatkan dengan amal. Darjat didapatkan dengan amal. Ayat yang pertama, masing-masing orang akan mendapat darjat, dan tidak sama di antara kita ini dalam mendapatkan darjat. Ada yang dapat darjat yang tinggi, ada yang dapat darjat yang biasa-biasa saja. Darjat kita ditentukan oleh amal kita. Oleh amal kita. Siapa yang dalam majlis ini yang darjatnya paling tinggi sekarang? Belum tentu lagi. Kerana amal itu ditentukan oleh iman. Nah, nanti iman itulah yang menentukan ikhlas. Ikhlas itu mana ada di antara kita yang tahu. Siapa yang imannya lebih banyak, siapa yang lebih ikhlas dalam beramal, kita tak tahu. Nah, siapa yang darjatnya lebih tinggi, yang imannya lebih banyak, kerana ia akan lebih ikhlas. Siapa yang ikhlasnya lebih hebat daripada kita ni, tak tahu. Itu hanya Allah saja yang tahu. Maka boleh jadi yang duduk di belakang itu ikhlasnya lebih tinggi berbanding yang duduk depan. Boleh jadilah, mana kita tahu. Boleh jadi juga yang di hadapan lebih tinggi. Dan itu rahasia antara seorang hamba dengan Allah Subhanahu wa ta'ala. Siapa yang paling tinggi darjatnya, yang paling kuat imannya, yang paling teguh keyakinannya, yang paling ikhlas dalam niat ketika beramal, yang paling istiqamah, yang paling sungguh-sungguh. Kemudian berikutnya lagi adalah selepas beramal dia sudah tak ingat lagi amalnya itu. Maka dia tak akan pernah sebut amal yang sudah dia kerjakan, tapi dia selalu berfikir amal yang akan ia kerjakan. Amal yang akan dia kerjakan. Sudah berapa hafaz Al-Quran? Dia tak sebut 10 juz, tidak. Ada banyak juz lagi yang saya belum hafal lagi. Yang belum hafal itu yang dia sebut. Karena biasanya yang disebut itu yang sudah dihafaz. Sudah berapa? Ada 10 juz. Di kelas ini saya paling banyak hafaz Al-Quran. Amalnya dia sebut. Ini boleh membawa kepada riya. Riya inilah yang akan mencemari ikhlas. Ikhlas itulah yang membuat amal menjadi tidak ikhlas. Itulah yang membuat amal menjadi sia-sia. Ikhlas, amal diterima. Tidak ikhlas, amal menjadi sia-sia. Jadi yang pertama, ayat yang pertama itu, darjat kita ditentukan oleh amal. Ayat yang kedua, darjat kita ditentukan oleh amal, tetapi yang mesti diingat,
adalah balasan daripada sisi Allah, yaitu sebanyak mana amal yang kita kerjakan, sebanyak itulah balasan yang akan kita terima, dan Allah tidak akan menguranginya sedikit pun. Allah tidak akan menganiaya hamba-hambanya. Allah tidak lalai daripada apa yang kita amalkan. Tidak ada yang diabaikan, yang ditinggalkan. Setiap amal kita akan ditulis oleh Allah Ta'ala. Kemudian yang ketiga, amal kita itu adalah ditentukan oleh ilmu kita. Jadi pastikan dalam beramal dengan ilmu. Jangan sembarangan dalam beramal. Amal dengan ilmu. Ilmu yang diamalkan itulah yang akan mengangkat derajat. Amal yang berdasarkan ilmu itulah yang akan mengangkat derajat. Allah angkat derajat orang-orang yang beriman di antara kamu dan orang-orang yang berilmu. Allah angkat derajat. Orang beriman disebut, orang yang berilmu disebut. Kemudian di dalam surah Al-Anfal Allah menyebutkan ayat yang keempat, bahwasanya orang yang beramal itu adalah orang yang mendapat derajat daripada sisi Allah Subhanahu wa Ta'ala sebagai orang yang membuktikan keimanan mereka. Jadi orang yang mendapat derajat yang tinggi adalah orang yang beramal sebagai membuktikan keimanan. Ulaika humul mu'minuna haqqan. Jadi hubung kaitnya dengan iman. Amal dengan iman, iman dengan amal, maka derajat akan didapatkan. Kemudian beruntunglah orang yang sampai ke akhir hayatnya itu ketika bertemu dengan Allah dalam keadaan beriman dan telah beramal saleh, maka baginya derajat yang tinggi. Kemudian penutup pengajian, yaitu siapa orang yang beramal dan mendapatkan derajat yang tinggi sekali, yaitu seperti orang yang beriman, berhijrah dan berjihad dengan harta benda mereka dan nyawa mereka, diri mereka. Selesai 6 ayat dalam pengajian ini. Sekarang kita bawa kepada diri kita lagi. Jadi ilmu ini mesti diamalkan. Dapat ilmu mesti pandai juga mengamalkannya. Macam mana nak mengamalkannya? Masing-masing kita ini diberi keistimewaan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, maka amal kita berbeza-beza. Amal kita ini berbeza-beza. Ada yang banyak beramal dengan kelebihan yang Allah bagi kepadanya. Ada yang diberi kelebihan berupa badan yang sehat. Nah, dengan badan yang sehat dia beramal. Badan yang sehat dia beramal, amal yang banyak mendatangkan kebaikan, maka dia pun bersyukur. Maka dia beramal dengan bersyukur. Beramal dengan bersyukur. Ada orang yang diuji oleh Allah dengan badannya yang sakit. Nah, apabila badannya sakit, dia tak boleh beramal kerana menanggung derita. Maka dia pun menjalani musibah tersebut dengan bersabar. Bersabar itu beramal juga. Bersabar. Ujian daripada Allah, bersabar. Maka disebutkan orang yang sakit, tadi Hajah mengatakan saya sakit sekarang Ustaz, maka saya sebut tahurun insyaAllah. Tahur maknanya penyakit itu boleh menghapuskan dosa. Amal dalam keadaan ditimpa musibah tetap bersabar, itu derajatnya tinggi kedudukannya. Karena Allah memuliakan manusia. Apabila diberi rezeki yang luas, dia bersyukur. Kemudian diberi rezeki yang terbatas, dia bersabar. Apabila diberi badan yang sehat, dia bersyukur. Apabila diberi badan yang sakit, penyakit menimpanya, diuji dengan musibah, dia bersabar. Maka darjatnya pun tinggi kerana dia telah beramal, yaitu bersyukur dan bersabar. Hidup kita ini seperti ini. Ada kalanya yang kita sukai kita dapat, bersyukur atau tidak.
Ada kalanya yang tidak kita sukai yang berlaku, bersabar atau tidak. Bersyukur, bersabar, bersyukur, bersabar, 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 bersyukur, bersabar, bersabar, bersabar. Lebih banyak bersabar dari bersyukur, maka darjatnya pun tinggi. Apa sebab? Sebab orang yang bersyukur Allah tambahkan lagi nikmat. Dan sedikit sekali orang yang bersyukur. Wa qalilum min ibadiyash syakur. Sedikit sekali dari hamba-hambaku yang bersyukur. Bersabar, balasannya pula innama yuwaffas sabiruna ajrahum bighairi hisab. Allah akan sempurnakan balasan bagi orang yang sabar tanpa hisab. Balasan untuk orang yang bersabar, amalnya sabar, tetap dalam kesabaran, itu balasannya tanpa hisab, tak dihitung oleh Allah. Maka orang yang seperti ini darjatnya tinggi. Tanya diri masing-masing sekarang ini, apakah kita ini ketika diberi rezeki oleh Allah Subhanahu wa taala kita bersyukur? Dan ketika diuji dengan berbagai macam ujian berupa musibah, adakah kita bersabar? Kita sendirilah yang menentukan darjat kita. Sabar, diuji dengan penyakit. Sudah berapa lama sakit? 1 tahun, 2 tahun. Sebenarnya ketika kita diuji dengan penyakit 1 tahun, 2 tahun, sebenarnya kita sedang mengangkat darjat kita sendiri. Hanya saja kita tak menyadari kita sedang mengangkat darjat. Kemudian mengeluh, kemudian berburuk sangka, kemudian tak sabar lagi, tak redha lagi. Ya Allah, apa salah saya ya Allah? Ikut pengajian masjid takwa selalu ya Allah. Saya tak ada buat apa-apa, saya buat baik saja. Mengapa engkau dah jatuh darjat? Kerana tidak bersabar. Jadi amal kita itu yang menentukan darjat kita. Macam mana? Sudah tinggi darjat? Bersyukur. Pandai-pandailah bersyukur. Banyak sekali nikmat Allah yang semestinya kita syukuri. Banyak, mungkin keluarga kita alhamdulillah, anak-anak semua baik-baik, berjaya. Bersyukur, alhamdulillah, alhamdulillahirabbil alamin. Dah naik darjat. Tapi kalau menyombongkan diri, dari banyak-banyak keluarga di Taman Tun ini, keluarga kami inilah yang paling berjaya. Sudah menyombongkan diri, jatuh darjat. Maka hati-hati, tergelincirnya hati. Tergelincirnya hati adalah kerana kesombongan, kerana kedengkian, kerana kebencian, kerana amarah, kerana dendam, kerana ini semua adalah yang akan menjatuhkan darjat. Jatuh darjat. Tapi orang menyebut kita juga orang yang berkedudukan yang mulia. Sebenarnya tidak lagi, kerana kita sendiri yang telah menjatuhkan darjat, kerana kita tak pernah beramal amal yang soleh. Sudah 2 kita sebut. 1 syukur, 1 lagi sabar. Sebenarnya siapa yang diberi oleh Allah kebaikan dia bersyukur. Diuji oleh Allah dengan musibah dia bersabar. Dalam 2 keadaan ini dia tetap bersyukur dan bersabar, maka orang seperti ini disebut istiqomah. Jadi istiqomah itu adalah himpunan daripada, gabungan daripada syukur dan sabar. Bersyukur, sabar, syukur, sabar. Ini tetap saja dalam keadaan beriman kepada Allah, maka orang seperti ini namanya istiqomah. Istiqomah ini sudah diterangkan dalam pengajian sebelum ini. Itulah yang menyebut, yang menandakan amalnya itu hebat sekali amalnya. Amal yang hebat itu meninggikan darjat. Amal kita yang berkaitan dengan majlis ilmu. Ada majlis ilmu di masjid ini? Ada. Yang setiap minggu ada? Ada. Selalu ikut setiap minggu? InsyaAllah. Tak ada miss? Selalu ikut?
Selalu sungguh-sungguh untuk ikut. Kalau tak ikut ada rasa kehilangan dalam hati. Kalau macam itu sudah beramal dengan sungguh-sungguh, maka ada darjatlah kita dapatkan. Tapi kalau ikut selera, masa kosong, tak ada apa-apa lah nak dibuat, saya pergi aja lah. Malas lah nak pergi, duduk kat rumah saja lah. Nah, orang yang seperti ini beramalnya itu tidak dengan iman di hati. Ia hanya beramal untuk mengisi masa yang kosong saja, tidak kerana keimanan. Maka orang yang seperti ini sebenarnya tidak beramal kerana hanya menyampaikan kehendak hawa nafsu, tidak kerana membuktikan iman yang ada dalam hati. Orang yang seperti ini maka sebenarnya dia belum lagi beramal, maka dia belum lagi mendapatkan darjat yang tinggi. Macam mana majlis ilmu yang kita hadiri, yang kita hadiri kerana iman di hati? Alhamdulillah, darjat yang tinggi. Ini majlis ilmu. Kita bawa pula ke rumah lagi sekarang. Beramal di rumah. Sebagai istri, ada beramal? Sebagai suami, ada beramal? Di rumah, di rumah. Apa amal di rumah sebagai suami? Masak. Amal juga. Mau masak, bolehlah memasak. Sebenarnya lebih banyak lagi, bukan hanya memasak. Masak. Yang paling penting sekali itu adalah apabila ada suami, menjaga suami, melayan suami, memperhatikan keperluan suami, sehingga suami betul-betul mendapatkan apa yang ia perlukan di dalam hidup, sehingga sampai mengatakan tanpa istri saya tak berjaya saya dalam menjalani hidup ini. Di sebalik kejayaan seorang suami biasanya ada seorang istri yang mendampingi. Maka istri ini pun beramal untuk kejayaan suaminya. Alhamdulillah. Beramallah istri ini. Itulah darjat istri itu. Meskipun yang dapat pujian suami. Suami dipuji, tapi sebenarnya yang berjaya adalah istri. Saya sudah menulis 26 buku saya tulis. Tapi tahu tidak, yang menulis di komputer itu sehingga dapat dicetak itu bukan saya. Itu istri saya semua tulis. Saya ini hanya tulis dengan, saya tak pandai tulis di atas komputer, tak pandai. Saya hanya pandai menulis, ni ya, tulisan-tulisan tangan ni saya punya kerja. Ada yang merah, ada biru, ada hitam, ini saya punya kerja. Ada tulisan di sini, saya punya kerja. Nanti balik ke rumah, istri saya akan tulis. Nanti berupa tulisan, kemudian dicetak jadi buku. Tapi nanti di buku itu nama siapa? Nama saya. Tapi tak tahu yang nulis siapa. Nulis ke komputer itu istri. Siapa yang dapat darjat yang tinggi sebenarnya? Istri sebenarnya juga dapat darjat yang tinggi, kerana dia telah beramal. Tanpa amalnya, ini macam ni saja. Orang pun tak boleh faham. Apa yang nak faham ni? Tak ada apa-apa, hanya ayat-ayat saja. Dan ini semua direkam. Ini saya rakam ini sekarang. Bila saya rakam macam ni, nanti istri akan lihat yang di atas kertas ini, kemudian lihat rakaman, kemudian jadi tulisan dicetak jadi buku. Itu amal dia, amalnya. Tapi orang tak tahu. Orang menyangka istri saya masak saja, masak. Bukan hanya masak. Masak itu biasa, istri lain pun masak juga. Sekarang ini buat amal yang kira-kira amal tersebut jadi istimewa, yang orang lain tak boleh buat. Nah, orang lain tak boleh buat macam ni. Istri saya boleh buat kerana daripada awal dahulu dah buat macam ni. Alhamdulillah. Amal, fikirkanlah masing-masing apa amal yang boleh dibuat. Saya pun juga sedang fikir sekarang ni, apa amal yang nak saya buat ini. Ya, nak tanam kurma. Ini amal saya sekarang lah ni. Sejak bulan Disember yang lalu, yang saya fikirkan kurma. Kerana saya nak rubah sawit ini menjadi kurma. Bila kita naik pesawat, sawit. Habis tanah kita kerana sawit.
Sawit dah turun harga. Kalau di Indonesia 1 kg sawit itu hanya 30 sen saja. 30 sen. Tak boleh nak dapat uang dengan sawit ni, tak boleh. Upah nak turunkan saja dah 40 sen dah. Ini 30 sen saja. Kerana yang punya kilang itu pun tak mau ambil dengan harga yang tinggi daripada petani. Apalagi kebun kita jauh di dalam sana, lagi jatuh nilainya. Jadi kita tidak lagi berbangga dengan sawit. Tapi kalau kurma boleh berbangga. 1 kg kurma 50 rial. 1 rial RM1.20. Berapa banyaknya? Dan rupanya kurma sudah boleh berbuah di tempat kita ini. Saya minggu lepas pergi ke Thailand, lihat ladang kurma berbuah. Sudah 10 tahun berturut-turut kurma itu berbuah di sana. Setiap tahun 10 tahun. Sebelumnya 6 tahun membuat penelitian sampai kurma itu boleh berbuah. Nah sekarang ini sudah hampir 18 tahun peneliti untuk menghasilkan satu jenis kurma. Sekarang ini kurma yang dihasilkan di Thailand itu sudah berbuah, buahnya manis, tetapi tak boleh tahan lama. Jadi dimakan berupa rutop saja. 2-3 hari kan rutop, diambil daripada pokoknya, masih basah. Tapi bila dibiarkan 2-3 hari, dia jadi busuk. Dia tak jadi kering macam di Arab sana. Nah itu pula kurma yang di Thailand ini. Nah sekarang dibuat penelitian lagi, macam mana supaya kurma ini boleh kering. Nah ini kekurangan yang di Thailand ini. Nah tak tahulah apa sebabnya, tapi mereka buat penelitian. Ini amal. Nah, saya pula tak apalah, rutop lah. Nah, kerana kita pun tak boleh juga nak dapatkan rutop dari Arab. Kalau kita pulang daripada Mekah, Madinah, paling-paling 2 hari, 3 hari sampai sini, rutopnya dah basah, dah busuk dah. Maka kita akan coba berusaha berkebun kurma ini. Tapi banyak juga yang mesti kita buat. Banyak. Tapi kita akan terus beramal. Suatu ketika nanti, mudah-mudahan amal kita ini kerana iman, ikhlas kerana Allah, sebagai perjuangan, yakin bahwasanya kita boleh untuk merubah ladang sawit menjadi ladang kurma. Maka satu ketika nanti insya-Allah umat ini akan menikmati hasilnya. Insya-Allah, mudah-mudahan. Ingatlah saya ketika itu nanti, kalau sudah memetik kurma. Ya. Banyak kurma yang ditanam, tapi kurma hiasan, bukan kurma buah. Kemudian ada juga yang berbuah, tetapi itu adalah keistimewaan daripada Allah. Tidak bersungguh-sungguh menanam kurma. Nah sekarang ini kita akan bersungguh-sungguh menanam kurma, insya-Allah. Amal. Maka mesti banyak yang perlu kita sediakan. Kurma, apalagi amal kita yang lain. Silakanlah masing-masing kita berfikirlah apa amal kita. Saya yang belum terselesaikan adalah menafsirkan Al-Quran. Baru 10 juz, masih ada 20 juz lagi. Nah ini amal kita, amal yang berat sekali. Kerana 10 juz itu sudah 7 tahun lamanya. 10 juz 7 tahun. Al-Quran 30 juz, berarti 21 tahun baru selesai. Nah ini amal yang sangat berat sekali. Untuk menyampaikan 1-2 ayat itu mengajinya sampai 8 jam untuk sampai kepada mengaji. Alhamdulillah yang sudah direkam sekarang itu 580 episod pengajian tafsir. Satu episod itu lebih kurang 50 sampai 60 minit. Dan setiap pagi sekarang, siapa yang pergi ke Riau, setiap pagi ada kajian tafsir di televisi. Nah itu kajian tafsir yang kita rakamkan itu setiap pagi ada. Ya, setiap pagi ada. Nah inilah yang mudah-mudahan hati kita ikhlas dalam beramal, yang akan mengangkat darjat kita. Apalagi amal kita? Oh banyak sekali amal. Mudah sangat sekarang ini beramal.
dapat SMS hari Sabtu pukul 2.30 ada pengajian di Masjid At-Taqwa, jangan berhenti di handphone kita saja, forwardkan lagi SMS itu, kirim lagi kepada sahabat kita. Allah, 20 sen Ustaz sekali kirim. 20 sen itu amal. Andaikan orang yang kita kirim itu datang ke majlis ilmu, berapa banyak pahala yang dia dapat? Sebanyak mana dia dapat pahala, sebanyak itu pula kita akan dapat pahala, kerana kita yang menjadi sebab dia boleh sampai ke majlis ilmu. Amal mudah sangat, kirim SMS, forward, ada sampai ke sahabat. Ada buat melanjutkan SMS. Ya, dia SMS orang lain datang, dia tak datang. Nah, tapi dah dapat pahala dah kerana dah SMS orang lain. Baik, sampai di sini. Ada yang bertanya? Silahkan. Nikmati. Ada kalanya selepas beramal kita menikmati betul. Ada kalanya selepas beramal kita kurang menikmatinya. Umpamanya kita berpuasa di bulan Ramadan, nikmat sekali. Kemudian kita berpuasa juga, tapi di luar Ramadan, Isnin, Khamis, kurang menikmati. Ada kalanya menikmati juga. Bulan ini menikmati, tapi ada kalanya kita tidak menikmati. Menikmati itu hubung kaitnya dengan iman di dalam hati. Andai kan iman kita itu banyak dalam hati, karena iman itulah alat untuk menikmati. Ada kalanya iman kita itu bertambah, ada kalanya iman kita itu berkurang. Ketika iman berkurang, kurang menikmati. Ketika iman bertambah, maka lebih menikmati. Mengapa di bulan Ramadan kita menikmati, di tanah suci kita menikmati? Karena pada masa itu, di tanah suci itu iman kita bertambah, maka kita jadi menikmati. Andai kan bukan di tanah suci, bukan pula di bulan Ramadan, tapi pandai kita menambah iman, maka kita pun akan menikmatinya. Meskipun bukan di tanah suci, bukan di bulan Ramadan. Jadi mengapa ya? Sekali-sekala kita menikmati, tapi pada kali yang lain kita tak menikmati amal kita. Hubung kaitnya dengan iman di dalam hati. Salasun man kunna fihi wajadu halawatal iman. Ada 3 perkara yang kalau ada dalam hati itu, yang 3 itu, maka dia akan merasakan halawatal iman, kemanisan iman. Nah, makna kemanisan iman ini kemanisan dari amal yang kita kerjakan dengan iman. Nikmat sekali. Ada kalanya kita menikmati majlis ilmu ini, ada kalanya kurang kita menikmatinya. Ini bergantung kepada hati kita. Dalam hati itu ada 3 atau tidak? Ada yang 3 itu merasakan kemanisan. Yang 3 itu, yang pertama, menjadikan Allah dan Rasul lebih dicintai berbanding yang lainnya. Jadi cinta Allah Rasul itu ada dalam hati. Yang kedua, tidaklah mencintai seseorang, melainkan mencintainya kerana Allah. Ini kaitannya dengan persaudaraan, dengan persahabatan. Dan yang ketiga, tak suka kembali kepada kekufuran, sebagaimana tidak suka dicampakkan ke dalam api neraka. Ada yang 3 itu akan merasakan kemanisan iman. Baik, ada lagi yang bertanya? Baik. Dalam bentuk CD ada sampai surah Al-A'raf. Yang berupa CD sudah sampai surah Al-A'raf. Surah Al-Anfal masih belum lagi, masih berupa rakaman mentah. Tapi yang sudah diedit itu sudah sampai surah Al-A'raf. Tapi yang berupa buku tulisan baru sampai juz yang ke-6. Juz yang ke-6. Mengapa sampai juz yang ke-6? Karena yang menulisnya juga lambat, saya yang membaca kembali juga lambat, akhirnya terjadi kelambatan. Jadi baru 6 juz, sementara penyampaiannya sudah 10 juz. Enggak, lain lagi tak boleh. Saya dengan istri saja yang boleh. Yang lain hanya menerbitkan, mengedarkan. Tapi kalau nak buat, kita berdua bersama. Ya. Apa yang tanda
Apa tanda kita cintakan Allah? Cinta. Cinta. Pernah bercinta? Apa tanda cinta? Cinta. Apa makna cinta? Ini cinta nih. Cinta ini. Kalau macam ni, ini cinta. Cinta itu condong kepada. Ada pamannya seorang bujang, anak bujang. Dia nak cari pasangan hidup wanita. Dibawalah satu wanita kepadanya, tak condong hati kepadanya, tak cinta. Kemudian bawa satu lagi, tak juga condong. Bawa satu lagi, ini nampak bentuk rupanya, kemudian akhlaknya, keturunannya, ini condong hati. Condong hati ni namanya cinta. Apa tanda cinta kepada Allah? Condong kepada Allah. Kalau condong kepada Allah, mendekat kepada Allah dan menjauh daripada selain Allah. Jadi cinta itu dia dekat karena condong. Saya cinta kepada ibu saya, maka saya dekat kepada ibu. Banyak juga ibu-ibu yang sama seperti ibu saya, umurnya sama, bentuknya sama, tapi hati saya tak condong kepadanya. Hati saya condong pada ibu saya, sebab saya cinta kepada ibu saya. Jadi cinta itu maknanya mendekat, condong, mendekat. Kemudian cinta itu ada bukti ya. Apabila sudah mendekat kepada yang dicintai, maka orang yang umpamanya saya mencintai ibu, maka apapun yang diperintah oleh ibu, saya akan melaksanakannya dengan tidak merasa terbeban. Malah saya suka melaksanakannya, karena itulah bukti cinta saya kepada ibu. Nak, hari ini datang ke rumah. Dapat telefon, saya terus pergi ke rumah. Tak ada alasan-alasan. Mak, ini sedang, tak ada, sedang. Terus saja. Ini bukti cinta. Jadi bukti cinta itu suka menjalankan perintah. Sudah cinta kepada Allah, berarti sudah suka menjalankan perintah Allah. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Terus. Sudah sampai macam ni? 2,5%. 2,5% cinta. Apa 2,5%? Zakat. Ya, ditunggu-tunggu. Wahai hambaku, aku dah berikan 100% kepadamu harta. Sudah cukup nisab, sudah sampai setahun. Mana dia 2,5%? Nah, orang yang cinta kepada Allah, ya Allah, engkau bagi kepada hamba 100%. 2,5% engkau perintahkan untuk mengeluarkannya. Ini hamba keluarkannya Allah. Ini cinta. Bahkan yang cinta kepada Allah bukan hanya 2,5%. Allah minta 2,5%, dia bagi 20%. Dia bagi 30%. Kerana Allah bagi kepadanya 100%. Harta kita kan 100% daripada Allah. Allah minta 2,5%, dibaginya 20%. Ini cinta kepada Allah, menjauh daripada selain Allah, menjauh daripada hartanya itu. Karena kita juga cinta kepada harta, tapi kita buktikan cinta kepada Allah dengan menjauh daripada selain Allah. Macam mana? Sudah cinta kepada Allah, maka rasa manis nanti ketika kita menginfakkan harta, itu suka kita, senang kita, manis, nikmat kita memberikan harta kita itu kepada orang lain. Tapi kalau tidak cinta kepada Allah, ditengoknya betul harta yang dia bagi. 1,000 ringgit saya bagi ni. Berat rasanya, terbeban dalam memberikannya. Ini orang seperti ini masih cinta kepada harta. Dekat dia kepada harta berbanding kepada Allah yang memerintahkannya untuk menginfakkan harta. Tapi ini tajuknya cinta ini. Tajuk kita ni sekarang ni darjat dengan amal. Jadi kita ni tak kemana-mana begini. Kita hanya ke fokus amal hubung kait dengan darjat. Jadi pengajian ni mesti fokus supaya kita dapat menikmati setiap kata di dalam pembahasan keilmuan. Ada lagi yang bertanya? Tidak ada? Cukup sampai di sini. Banyak amalan
doa untuk meningkatkan cinta kita kepada Allah. Sebenarnya untuk meningkatkan cinta kepada Allah ini, lihat Allah dulu baru lihat kita. Kalau kita lihat kita dulu baru lihat Allah, tak jadi cinta itu. Kalau saya lihat ibu saya dahulu baru saya lihat saya yang sekarang ini, maka saya akan banyak berkorban untuk ibu. Tapi kalau saya lihat diri saya sekarang ini, kemudian baru saya lihat ibu saya, maka susah untuk berkorban demi ibu. Saya dulu ini, ya Allah, waktu kecil-kecil saya dilahirkan dalam keadaan susah sekali. Ibu inilah bekerja. Apa kerjanya? Kerjanya ada kayu, kemudian kayu itu dikampak, dibelah-belah, kemudian kayu itu disusun-susun untuk dikeringkan untuk menjadi kayu bakar. Kerana dulu kan belum ada minyak apa ni, kayu bakar, kayu api, untuk jadi kayu api. Itu kerja ibu. Saya pula ketika kecil-kecil suka sekali makan pisang. Kecil-kecil, umur sebulan, 2 bulan, 3 bulan, kecil lagi sudah makan pisang. Kalau tak makan pisang menangis. Nah, ini kerja saya lah dulu, menangis. Makan pisang. Jadi kalau tak makan pisang menangis. Nah, ibu ni pula nak beli satu pisang pun tak boleh. Nak kayu itu dibelah, kemudian dibuat kayu bakar, dijemur dahulu. Nah, itu kerja ibu. Ayah juga begitu. Ayah jadi pegawai kerajaan, tapi pada masa itu gaji dia hanya untuk 3 hari saja. Hari keempat dah habis gaji dah. Awal-awal bermula. Begitulah keadaan pada tahun 60-an dah. Pada masa itu dah susah, sangat susah sekali. Rumah menyewa. Jadi tengok pengorbanan ibu itu sungguh luar biasa. Jadi bila lihat muka ibu itu, muka ibu yang menjaga kita, memelihara kita dalam keadaan kita sangat susah. Tanpa ibu tak jadi kita seperti sekarang. Dengan banyaknya jasa ibu yang kita terima, lahirlah cinta. Kerana cinta itu adalah kaitan dengan yang kita terima. Mengapa istri cinta pada suami? Karena suami banyak bagi pada istri, maka dia cinta pada suami. Bagi itu bukan bagi harta saja, bagi perhatian, bagi perlindungan, bagi tunjuk ajar, bagi. Semakin banyak suami bagi kepada istrinya, semakin cintalah istri kepada suaminya. Nah, orang tua kita tu yang paling banyak bagi kepada kita, bagi petunjuk, bagi arahan, bimbingan, maka cintalah. Mengapa sahabat mak kita itu tidak kita cintai lebih daripada ibu kita? Kerana dia tak banyak bagi seperti ibu kita. Anak dia banyak dia bagi, maka anaknya yang cinta kepadanya. Jadi cinta itu kaitannya dengan apa yang kita terima dari orang yang kita cintai. Dan yang paling banyak memberi kepada kita adalah Allah, Rasul. Kerana semua yang kita terima, meskipun dari ayah dan ibu kita, sebenarnya daripada Allah dan Rasul juga. Kalau Allah tak izinkan, tak dapat kita. Maka kita lebih mencintai Allah dan Rasul berbanding selain keduanya. Cinta hubung kaitnya dengan apa yang kita terima. Ketika kita mengingat apa yang kita terima, maka lahirlah cinta. Kita ini akan mencintai sesama kita, saudara-saudara kita cintai. Apa sebab? Sebab mungkin kejayaan kita itu adalah kerana doa saudara kita ini. Dia kan sudah mendoakan kita. Doanya kan umum, Allahumma ighfir lil mu'minina wal mu'minat. Termasuk kita sekali. Boleh jadi kita berjaya adalah kerana doa saudara kita itu. Maka kita mestilah mencintai saudara. Maka tidak ada alasan untuk mendengki, membenci, merendahkan, menghina saudara kita. Kerana mungkin boleh jadi kebaikan yang kita terima adalah daripada saudara kita itu. Allah memberi melaluinya. Jadi cinta itu datang dengan memperhatikan Allah lebih dahulu, baru diri kita. Tapi kalau kita perhatikan diri kita lebih dahulu, tak akan mungkin lahir cinta itu. Suami lihat istrinya, nanti dia akan cinta istri. Istri lihat suami, apa yang sudah suami bagi kepadanya, maka dia nanti akan mencintai suami. Anak-anak akan lihat orang tua,
banyak memberikan jasa, maka dia akan cinta kepada orang tua. Ini tajuk cinta ini. Tajuk kita bukan cinta. Tajuk kita ini darjat, yaitu kedudukan yang tinggi. Baik, cukup sampai di sini. Mudah-mudahan apa yang kita pelajari ini ada manfaatnya, insyaAllah. Kita tutup dengan doa. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin, wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Allahumma anfa'na bima 'allamtana wa 'allimna warzuqna uluman tanfa'una. Ya Allah, berikanlah kepada kami ilmu yang bermanfaat dan berikan pula kesempatan untuk dapat mengamalkannya. Allahumma akhlisna fi kulli amal. Ya Allah, berikanlah keikhlasan dalam setiap amalan. La haula wala quwata illa bika ya arhamar rahimin. Tidak ada daya dan kekuatan melainkan daripada-Mu ya Allah. Ya Allah ya Rahman ya Rahim. Ya Allah yang Maha Pengasih lagi Maha Penyayang, kasihani dan sayangilah kami dengan rahmat-Mu ya Allah. Limpahkanlah dan curahkan rahmat-Mu kepada kami. Andaikan ada di antara kami ini yang sakit, maka sembuhkanlah. Apabila ada di antara kami yang lemah, kuatkanlah. Apabila ada di antara kami yang bersedih, gembirakanlah. Apabila ada di antara kami yang memiliki masalah, selesaikanlah. Apabila ada di antara kami yang didengki dan difitnah, pelihara dan jagalah. Kami hanya mampu memohon, Engkau jugalah yang akan memperkenankan. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanatan wa qina adzabannar. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.